Serwus, szpilą w literówka, dzień pierwszy. Mamy 28 marca i podług Wikipedii dzisiaj mamy dzień błogosławiony Joanny Marii z Mail, która była Gdową. Toż wpisujemy Gdowa. I mamy słowo, które kończy się na A. Toż wracałoby się jeszcze jakieś insze wokale, do przykładu piora. I mamy R, ale nie na swoim placu. Toż, co się zaczyna na R? Ruka, Żyka. Żyka będzie. I mamy, jak mamy R i Z na żółto, to myślę, że to RZ będzie zusammen, słowo, co się kończy na ża. Do przykładu parza nie może być, bo już mamy P zajęt. Mamy P na czarno. To może być warza nie, marza nie, żarza, to jest po polsku zorza. Nie. Tarza, warza, harza, ja. Kojarzy mi się, że też jako forma zarza była. Ja. Mamy to. Jest zarza u przywary, zorza albo una. Za 5 razem. Nie ma źle.